Tukiambiria, Rais wa Kenya William Ruto neethire akiliunga kaunti ya Meru na arambiririe ndiunga ewe nteere cia Mitungu, na wikiire musingi kurwiria waki bwa maziwa millers iria ikethira itetheria arimi ba Meru beria kwithira baukiria urimi bwoo na njira ya kuthia mutu. Nyumene, Rais Ruto neethire kinya kienine kia Gitoro na aratirimanire na arimi beria kiri mukondo yo kenda jwa arimi beria ntuku ya ruari na kwithira aitumiria kwathurwa kwa bilioni 2 cia utetheria kiri mantu jaingi gukiria iria nthigurune. Rais Ruto akuthia tene na atongeria Kathumba ari o munini wawe, CS wa urimi Mithika Linturi, wa ukari Professor Kithure Kindiki, na wa iwanda Chelugui, na atongeria bangi ba Meru bari abunge na MCA. Muthuri Muriuki ena riboti ii. Muthenya jwa narua, arimi beria nkuruki ya 45,000 bakinyite kieni gia Showground nikenda kujira mucemanio jwa kimwaka jwa kenda jwa kithikiria kuuma ja ndene ya kaunti ya Meru. Kiri mucemanio juju, mugeni wa gitio okai mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto, ari amwe na munini wa Rigathi Gachagua, na amwe na atongeria bangi Kathumba kuuma Meru na kinya Kaome. Bwa mbere ni abisa munene wa kithii giki, Kenneth Gitonga, akiuga kithii giki kia iria kiumbite kwithwa gikiumbana. Slogan yetu ni maziwa na pesa. Sisi hatukuangi na ajenda mingi. Tuko hapa kuulizana vile tutaongeza maziwa, na hiyo maziwa itupatie pesa nyingi. Na hizo tu ndio inakuanga ajenda yetu hapa. 2011 tulikuwa na 10,000 liters only. I am happy to report saa hii, His Excellency, we are the best in the country in terms of volume, producing 560,000 liters per day. Mworoto jwa mbere jwa mutongeria mugongo gukinya Meru ni gutigiria kurigiria gwakwa gwa kithii kia irio kia ng'ombe aria ejene milioni 100 kwambia untu bubu. Na Meru Central Dairy walituambia serikali isaidiane na nyinyi ndio mtengeneze kiwanda hapa ya kupunguza gharama ya chakula kwa wakulima wa Meru Dairy. Leo asubuhi nimekuwa pale, tumeweka jiwe la msingi. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, hiyo kiwanda itakuwa tayari. Hawa mandugu waliniambia wanataka serikali itoe milioni 100. Si ndio, boss? Na mimi juzi nimeweka milioni 100 kwa account ya Meru Dairy ya kujenga, ya kufanya hiyo kiwanda. Kiwanda inaitwa Meru Dairy. Ile shida yote wakulima wamekuwa nayo, ile mpango umeanza pale Mitunguu ya kiwanda kutengeneza chakula ya ng'ombe ama ya mifugo. Hii ndio game changer ambayo itasaidia wakulima. Na pia mwaka jana nakumbuka ulitoa duty ama VAT kwa raw materials zile tunatoa nje. Akiuga kiwanda kii kiarugurwa, into biria biatumika kuma Kaome biretwe bitikugitithua ugoti. Uangalie vile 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 tunaweza kukubalia dairy kama ya Central, hii Meru Central. Wakati hiyo kiwanda yao imefunguliwa, allow them to import yellow maize duty free, ndio waweze kupunguza gharama ya chakula ya ng'ombe. Bojairi nandi ni mantu jegie mbeu ya ng'ombe. Mutongeria wa mugongo agika wira ni ati minista wa urimi akethwa akiinika uguri bubu. Kuwa mtu wa kwanza, His Excellency, kusema ya kuwa hii mbegu tunalipa sex semen 8500 ni kubwa sana, His Excellency. Na ndio tulikuwa tunaomba hiyo mbegu ikiweza fika 1500, 2000, ile sex, ng'ombe ikipewa mbegu, unajua itazaa kike, itasaidia sana. Mbegu ya sexed semen, na hawa watu wa Meru Central already wameweka order, na kuna zingine tumewaletea siku ya leo na Agric iko hapa. Kwa hivyo wakulima, mkienda, mjue rais vile alisema anataka kufanya breed improvement, tuongezee maziwa. Hiyo mbegu iko na nyinyi hapa sasa, na kwa hivyo hiyo ni story tumemaliza. Tulikuwa tumekubaliana ya kwamba bei ya hiyo sex semen itoke shilingi 7000 mpaka 3000, si ndio? Huyu waziri akasema apunguze ikuje 2900. Sasa iko amri ingine, waziri, na itabidi uende utekeleze. Si uliuliza nitoe amri? Sasa enda punguza hiyo kutoka 2900 mpaka 2000. Ifika hapo 2000. Si ndio? Si aliuliza mwenyewe, mimi siku, sasa unajua. Sasa bei mpya ya sex semen ni shilingi 2000. Nae mworoto jwawe ni gutigira ng'ombe nkuruki ya milioni 22 iguchanchamwa nikenda kuthiria mirimo, nontu bo bugatethire mono thukeria. Kesho kutwa nitakuwa na mkutano na rais wa UAE kwa sababu ya soko ya maziwa ile tunataka kuipanua pale. Malalamiko yao ni moja, ya kwamba bado maziwa yetu inapatikana traces kidogo, na ndio sababu tunataka kufanya vaccination. Mimi nataka niwaeleze, tumetafuta pesa. Ng'ombe yetu yote Kenya, every cow in Kenya, 22 million heads of livestock will be vaccinated. Kubaliana na rais wa Marekani ya kwamba kati ya yale mambo ambayo tunaweza kuuza Marekani ni products ya dairy kutoka Kenya. So, mimi nataka niwaulize, ili hiyo soko ifunguliwe, lazima tuondoe magonjwa, tuweke disease free zones, tuhakikishe hata ile ng'ombe tunauza ya nyama iko pia haina traces ya magonjwa. Akiuga mworoto jwawe ni kwona uguri bwa iria bukwongereka na mbetere mantu jaa jonthe ni kwona into biria bikuthithia iria uguri bwabio bukwinama. Mimi nataka kukuuliza uhakikishe the minimum price ya maziwa Kenya ni raw milk is 60 shillings a kilo. Ikifika 60, Your Excellency, shida yetu sasa kama wakulima wa maziwa itakuwa imeisha kabisa. Nikiwa katika mkutano huu, tuko na representative wa hiyo kampuni ya India ambayo wanafanya kazi na sisi, na PS ambaye anasimamia yuko hapa. Bwana PS, yuko hapo? Maneno hiyo nimesema ni sawa sawa? Yeah? So, wewe pangana na huyo mtu wako, ndio huyo. Huyu mtu huyu mnaona hapa, huyu Muhindi. Huyu sasa ashikane na CEO wetu wa Meru Dairy. Huyo mtu ako na packaging material yenye iko bei ya chini, itasaidia hawa wakulima ndio tuweze kulipa pesa zaidi iende kwa mkulima, pesa nyingi isiende kwa mambo ya packaging na hiyo mambo ingine. Muthuri Muriuki, Weru TV, kuma Kine.